kusum nganta hogatuna magi mathau loiduna magi fisakol aduda fi kanna saba laknari kusum gi mama bino jengkup lauruba halai bino ngangang duna jangai imai pema jengkup na marol ama nong magi tangkhala iba tangi matik sida amuk su phangdribani bino ngangang duna janglakpa aduda kusumna kaidoba yauragi ima isau tawduna jangai duna hone maningi mil loiba babu aduna ne ngarang dagi jengkup lauge na sel khara piramlabani adubu mina laugani haiduna aigi saruk adubu khaklam logi khajikta ngain he ado laubu laura aba natro ho laure e namduna puraga laibani ngai hakka thenglamlabadi ne phangaroi ngarang phajana hainaramu yadro o hainaram libani ne nangbo madugi angang ado mana ama ikan kaline mangondagi khara mayam asina launai khanbagi da khangde ngakchaw yamna thekraponi lemna loge haiba sunataba sida bino sum ngang duna leiba aduda hoise yari lobu lorak labadi phareba ado chakto ima thongge haibra nachaga ai thonga hairo ai thongge nang phi du dum loina na bato ai soloining labani indom chabina nasu lushina bato ro hairam labani magi oirabadi ne khara phajana sabiyu mayekado khara thokhanbiyu Fisibudi indom chagi oidaba malida magi mabungi machanupi do luhonga daure adugine haibani adu phibudi yam phajanida mayek so nobani kusum fi saba haibada laikai asida hainaribani phida nate mana hairiba yumgi mau oibada matik chabi changkhon binupi ni magi haibabu masaktani lokhatpa yajibase sakti kari mo hairuran manaton aduna lin kharoni kuchu aduna uyan maningni sak khaktamakni magi soiriba haibabu ningtham thagi chahi anauba hongnarakpa matamni laikai adugi laisabi sing kabok chana se haiduna kusumbu hawbulai kusum kobi ising chaiduna lai mayamaduna iche kusum ising chari ro haima mani nakhoi lai ro mangolda nga hak phamuko ai masikik tangai aduga changla agi sida sum laibado noi nungai roi laisabi mayamadugi marakta ki amana yaranida sida sum lairage kaisuluba wasunate kusum madi chahi sumayum panba matang yausilaklabani kuntra khara lansilakle kusum nok fet tawna kariwari no thabal jongbagi sel khaiba haurase haibra kusumna thabal gi waka palakpa aduda mayam du noknai aduga nati iche hore numidang kabok ja se haigena iche hobalakpani e yaine aidi haurakte na hairini nakhoina angang haibudu thoe khara hauro une noiba laisabi sing adu kusumda wa hairam laga chatkre kusum madi mama sai thiriba masak aduna mama pa su kaya thokchedabani magi laifam thokpa adum laizabani adubu mayam maduna hauraklabani na chattaba yadre bino numidangi thabak loishille kusumsu kabok chana ba chatkadabagi loishille bino machana loishinba aduda haima kadai chakki hairibano ne nungdang sida loishila isibo nangba laikai ya ngang mayam amala ami kabok chana si hai adugi chalugi tawbani hoi chaluro adubu yamna di thenglakanu ko kusum mama gi ayaba lauraga chatkre bino machabu yingduna masibu mayum pan khrabadi othoknu phakranida aibu siba ngamdana lenba tare ne magi mafam amatang khangja haurabani aibu wai sangna sigadabani da bino macha chahi amsalagle nupanaga amata koige haibiraktre mamadu yamna matha sarami mayum panba khanglaroi haiduna masini machaningol pokpi mamagi awaba machaningol na manung matam chadana mayum pankini haina suwai aduga thengjilaklaba phanglaktrabada machabu mayum pahalaroi haina pakhalai nupa amata lairabadi haina khanjare kusum laisabi mayam marak aduda famduna mayamna tawnaribadu yauduna lai mauna ha kharasu yauri mauna ha amana kusum nangbo nayum pangadaba kayam watlige kusum ikai rap tawraga lai aduga as inama yunga palaroida tansile yade nupina ne mapamda si haide ko ahal lamana mayum pandana siba mise o mangolni hainaribani mau amana mu haire kusum nangi nupaga lairabro kusum
mayam aduna mongondo onsinduna wasum hangjilakpa aduda ikairaduna haugatuna thabak tawshinaduna phampham adu hongi kusumna chatkiba aduda mawamana kaidau hanglurinu nangbo mi ikairamani e kaidau ikaidoinu he ini atai atai hangbani nupa leitra haina hek hangbadudi nangsu henmandro hoine aisu haigi khalamlibani masak khuthi asida kadai degi nupano nangna hangluribaduba haisu haibani thisu onthokna thikre he masigi kusum haibise ibema nangsune thijabagi wani naliba masa keribadi ekhoi gale haudoini thabaka se onthokna phakrabajani is aidine mana phana pharasu leminaba sungam ngamoi masaga se yinglaga kiba ma yauksalan haipet yingadi kaisubudi khande ngamoi aidi ngamjaroi tasengna kusum yamna ka hena thiba mak natragasu yengbale kiba ma poi muriba kuchu aduda yamang aduna ingau ngaukhai longthoktuna yauriba aduda henna rasi happy kusum mauna haseng adu kusumgi miwangang baya bangang na bire mayam puliba adugi wari nungaina ba kusumda loine hektai kana amana mabu phai hai kana amana mabu sithabi numira duma miwangang na duna kabok chaba adugi mathakta miwa aduna mathela ma oiduna loisinkhre mauna ha amadi mayam aduna ngangnariba adu tumina nungaitana adum tarami kusumadi mayamna adumna ngangnariba du karisu taba nachade nongala duna bino dukanda pot lege haina thoglai maduda kabok chaphamda miwangang na ba yaukhiba mauna ha adu thengnari mauna ha aduna bino ubada adala isibu imabo bino natrane manida ai warimta saudaba yade gitana bino butane imabo amtangai khuo bino chatlamba adudagi leptuna gitabu ngaiduna le gitana imabo pu kadai chalubano bino makhuta pairiba alu mayom adu thangatuna tu ibema silai ruribani masisu yaude yadabani ne tawrise khangde ibema potna marol ama tangliba inkhol leijadaba ikhoidi siba tare anido wari sanaduna ngai hak chatminai aduga bino mabu kaukhibani haiba khangni ningsinglaktuna ihe aidi kauthuklure nangbu ai kauribadubu kari haininge sumdobani imabo kusumdo khangnaba leitradi nupa afaba malei aduga khangna hanse hairiba bino machagi nupa palakpa aduda haraubuna loikre bino masado harauna hai gita yumda chasi lambida wari saba nungaiti yumda ne nina tana phamlaga sarurasila bino gita ge makhutu paiduna chengi aduga mayum tamna pui mayum hek yobaga prap changkhiduna mora puthoraktuna sese sida phamuse ningthina wari du sida ningthina sasi gita pirakliba mora adu lauduna phammi bino makha amuk tarai nupa dubu kadai tagi noba kamai toba nupanu nang masak una khangbro mama mapana kamdoba yek salaina kari nomi bino nupa aduna lauda lauraba gumna mana hena thawai yausille gita masu o khange aina masak una khangba nupa machani mama mapaga phagraba aikhoi kusumna leibada nungaina leijagadoribani as phare dai bema aidi magi khanbada siba ngamdrabani noine hena khanglibaduni aigidi mirol su leiba natedo ase hairaga bino machagi masak adu mamita uraklaba mali tumina nungaitana amuk leikhre gita mata waduda imabo kaidawrage amuk tumina leikhriduna adu gita nangbu nupa adunabu aikhoi kusumasibu yabu yarakadrane gita madi sakti thoine khalludana kusumgi afaba inja tapjaba aduda hairubani aduna kaino de imabo aikhoi kusum asuk phari sidi yum panba haibasu sakna yaba nate mama adunasu sakti thoina khande yum pangadabu nupi da hairaga leirabu maine yazanida is onthokna phakreda nangna ne yananaba amta silau ko aidi thuna dum phonginglabani hoi ai hayengda horela hekta chatlaga mama duga wari sanaruragi bino macha nupigi nupa phangadaure haina haraubana magi leisaba mayamadu puthoktuna gita da pizare gita so angamba makhai chaduna mayumda halagle phaijawgi mayumda gita kusumgi wari saba lai phaijawgi mama phi suduna leirame gita jangsinduna ine phi suri bro nungda wairam sidabo suri bani ne he bema nang dene numit leiri kanda suba hanu thang sida ne siba tare
Aibu icha nupa chawbang ama lairiba sisu nupi thira o haiba sugya yadre. Gita noktuna. Ho thihalase handakti aikhoi mayam changduna ne nupi afaba ma thihalase nupi afaba ma su lairabani. Phaijawgi mama nupi laire haiba aduda harauduna. Ha awoibare mi Gita nangbo. Awoibani ini othokna phakraba jani. Nupi machado ine ni hek pamjaba haibado thokadawribani. Phareda kanagi machano kamdobano tamo omi nangbo. Gita masu kusumgi afaba magul mayam adu loina setna na tamme. Masaktani mana tammada chithariba. Phaijawgi mamasu masaktodi udabanina kusumgi mawong mataw aduda yamna pamjare. Phaijawgi mamana is phareda laini hek pirakpa haibado thogle. Madamga chonthaba yaba nate ngasi nongmani ni sida unanaba nang siloi bema nakhoi mayamna tawdrabadine masi oiraroi. Phaijaw mama ambade Gita anina kusumga unanaba kanna senkre. Gita na haiduna kusumna su yare. Kusum masu nupa ama laire haina mayamsu sinba duda harau yare. Somda su Phaijaw da kana taksinduna Phaijaw su yare. Phaijaw madi mi ngamjadaba mamana haibada injaba nupani aduna thoina kariso haijatre. Kusum mingsel mamangda leptuna nupa unaba chatkadawre haina harauna keri. Bino changlaktuna. Loirabro nangbo kadai ima yenge. Bino na macha adubu kharaga chathoktuna yengi aduga. Phanek to aduna taba masisi. Asi haiduna ngangsangan machugi phanek ahanba maputhoraktuna pi. Kusum masagi kuchu khangduna phanek adu thengadabaki kusum na tanna. Kaino da ima nang susibu aingonda setlo haribadubu. Utinna I thokpa manbu tare. As ainga moida ima. Haya pangbi. Phanek si ima na thawigi tairuribani ne. Jatra oina na ba haidana. Nupi na jatra da angango setlabase maram yamna laikhraba jani. Se sathungto mi kuina ngaiduna lairamba tare. Bino machana nupa unaba chatkadawre haina mana hena thawai yawsille. Kusumasu mamana phai jatrani haiba aduda tanna phanek adu sele. Adubu yengbuda kiba madi yawre. Muthokna chana khidre. Bino machawa munna yeng kadai da soiribano haina. Kusum magi akhoiba phara ba masam adu isang sangna thadoi. Mawong marildi ama ita tadana masam sangi kaina haina naba. Masam aduna ipha na leiba aduda bino na among. Haima. Nasamdo karino ma tawduna semu yadro. Thadoi budu karigino. Kusum masam aphabado mingselda yengduna. Apangbi nupadi ne samsangwa nupi se yamna pamjabani aduna aisu aigi samse sangi khanghange na thado ini. Hoini he ichana haiba chumi. Mama aigi samlaudana samga se kayadi yame. Kusum tawriba matawadu yamna chanadre. Haina yumda panglai leiba aduna hena phare. Ngasidi ma nupa unaba chatni haiduna keba aduna hena akibagi masak oire. Miyoiba haiba asi keda keninglabadi phada phajaninglabadi phajaw haiba yade haiba du hek thokle. Kusum ngasidi hainingai leitana thire. Bino machabu manam nambira I aduga. Yengoi yarabadi ngasi adum chen kroko. Ngasi numisu yamna phai. Yaradi halaanu. As ima nang sisu ngasi kha unaraga kamai chenduni. Nangbu kanano karino somta khangdana. Haya pangbi nupa adudi aikhoi mayamna thigatuna leiba yaraba nupani ne panganu chenkro kanana khangmanu ngasi chelhaudraga kona amu chense haiba yadrabadi. Kusum masu mamana haribadu phai chumle haina khanduna yaradi chelage haina mabukningda leptuna thoklagle. Kusum mana thoklagriba adu yamna ngalli. Nusana pungyagi angna saba matam oire. Somda su Phaijawgi mamasu kusumda tawba haiba adugumna haire. Kusumgi afaba mawong mataw aduda phanghoraroi haina. Phaijaw masu mamagi yathang lauraduna nungsa marak aduda kusum unaba lagle. Kusum phana kuire Phaijaw bu ngaiba. Kusum Phaijaw lakmandaba aduda. As kaidawraba janone haju phaba laktrisiba. Aibu changlasirane. Ngata ngaikigeda. Kusum nungsa marak aduda humang jiri taba makai Phaijaw ngairi. Phaijaw su wakhal nungaina kusumgi maming asida ngauduna lagle. Phaijaw asom lakpada kusumna khongnang amagi makhongda leptuna akakpa maya aduda mushimbuba kuchu aduda setliba phanek aduda mamit adu sukchinuna yenglai. Phaijaw madu ubada kanai machabu rizan othokna thigreda. Masi nupi se mawaga phangloibo. Phaijaw se khana changsele lairiba nupi adu kusumne haiba
Faizausu kan khallude. Nupa aduna changsalakpa aduda kusum madi nupa aduni haiba adum khalle. Nupa adu uba aduda mabukning aduda. Nupa se masakadi yamna thiba nate. Mase aiga yamna bu chanari. Yaradi ai soidana chenkrage. Faizau madi kusum laktri haina kusumgi manakta leptuna kusum thoglakini haina ngairi. Aduga kusum naso Faizau no wa hodorakpa ngaiduna le. Ani do ngai hakti tumin leine. Faizau kusum laktaba aduda. Kaidora janoni. Sidanida. Aikhoi maga itai magi tagana chatlo hairibado. Aibu mafam sibona rabazalane. Faizau na hairibado kusum na taraduna. Ta Faizau ibirabro. Faizau thikraba yengbada kiraba nupi amana mangonda wa hanglakpa aduda ma hainadabana loire. Faizau yamna khumningdana. Oh, mane ai Faizau. Asika khaiduna yamna hainadana laithoi kusum nokfet ka tawraga. Ai kusumni inamagi tana haibado. Faizau khangpre khangi. Masa pumba tu chungkiba khanghaude Faizau no mabukningda. As loiredana aidi. He shor aibu mukta kanbiyu ko. Asuk thikraba nupi asibu. Ima haisina ba ibu. Faizau no murum sonba aduda kusumna. Kaidawrage tumina mulairiduba. Faizau kusumna nushinabani kaina marei khonsinaduna hairakpa aduda hena hainadaba oire. Faizau khumda yadraduna ipa pakhatna. Kashitodi. Chakchare haiba natro. Kusum maso kaino haina khalli. Haikidaba wa ama hairakpa aduda kusum nokfe tawrai. Mana nokliba khudik magi achauba maya adu hena urai. Faizau na laithoklubada noktuna lairamba aduda. Ima kusum sum noksali maduda. Hoi chare somdi kari injang chabirake. Faizau ma wa amata khumningdre masa adusu humang anapi kare. Faizau aroiba oina kusumbu khongdagina ton phawba yengkhalai. Kusumgi musin muba ichau chawba khongbi madugi mathakta ngaksangang machugi phanekna taaduna lairiba. Mamai matat adudana nusa marakta lepagi narumdagi chentharakliba humang adu phawba hek mubagumna uri. Manatona duna iphan phanduna lairiba maya achauba aduga masam angangba aphanba aduga Faizau kusumbu punna yengba loiraga mamit adu chejet usinki aduga yamna hainadana. Ai ngasigidi khara halamage kona matungda amuk thengnarase. Kusum madi chelage haina khalibane. Mana khaliba aduga ona tainare. Faizau bu yamna chathaningdana. Kaidoba yaurabano ngahaktang laikhiba yaroidro. Kusum sum kothaduna leiba aduda Faizau yararoi khangladuna. Aido khong hamningbana yadre. Nantharakadori saunuko kona mo unarase. Asi haiduna Faizau hanna phawba yenglamdana chenkre. Kusum madi Faizau na khaliba adu khangdaduna. Kayada chamjaribano yenguni. As othokna nuksikreda. He Ishwar mabu aigi phanghanbibase. Ishwarbu hainingai leitana thagachari. Kusum madi tasengna Faizau bu pamkre aduna monda nungaina mayumda halaklami. Faizau mayumda hatu laklami aduga Faizau gi mamadi machabu halakpa ngaiduna lei. Kusumgi pau taningduna Faizau hek halakpaga. Ibunga kamdawrai unaraklabro masaktubu kamdawgi mi. Faizau do saurap tawraga khongraw adu makhutna amana paiduna. Ho unare yam fazawi. Asi haiduna Faizau maninglomda changkige tawi. Aduga Faizau gi mamadi tasengna kusumbu fazaramgadaba manduna. Nungairida yamna suphai haibin. Kari tawrakpa. Machana chatke tawriba aduga khandana. Magi wari makhal liraknaba asum hangi. Faizau madi yasilaktrabani. Ho khong hamningbana yadre tholaga tamagi magi fazaba mayamdo. Faizau maninglomda kanna chenkre. Faizau gi mamado ngai ngamdre kusumgi pau taningbana mathanta. Is onthongna iraibak phagadawrida. Gitana haibado chaphek charamani. As ayoina masak adu yengninglai. Imokse atangbo oigadawri. Faizau tanna makhong hamba loiduna thorai. Faizau gi mamado chensile aduga. Makhata badu tamaune ima bu taningbana ngai ngamdre. Ima ai madu nupido lobo sungame ngamon. Faizau gi mama pakhatna. Karino ne hairisibo kaidawrage ima gi bungo nangbo. Wadu sengna ima da tamune. Ho ima kuchuna maitan mayana singjang masamna toro. Aine ubada khong hamningbana chela ibasini. Kaino ne natai magitana haibadadi yam phai haida.
Ima, nangbu phaba haiduna ma oirasu saktudi yadremi. Durgagi thangpak paibi hingchabido aduna hena phabu phaje. Lore lore, aini ima na pokpodagi atuk yamna thiba nupi ai amuk to uzadri. Hare kayamuk yamna hek thirege ni ibunga. Is soidana lauramnida hana una hauribase yamna pharabani. Ima shune amukta chatlaga yeng. Ha, ima yengaro. Ima oiramgadaba phibamdo ima khang. Wa adune aina kiribase. Adubu nupi ne. Somda sabino macha halakpa ngairi. Kusum madi monda nungaina isaiga ngangang duna lai. Bino Jensen duna. Hai, kamdore e. Nupa dubu masak phajabro. Kusum waga khumde. Makhud ani adu chiksina duna haifet ka laiduna mangak adu nomi. Bino makhatana. Ichana bu pamlabro. Kusum so hoy haina no fet ka tawna hai. Bino na amukaso. Aduga karigino bahala idubo. Chien kro hairaga. Kusum hadakti khumdaba yadre aduna. Mi makhong hamninge na adum chakre. Aisu tana dawsu tandana tana hodre. Mathanguna badadi soidana chelage. Phaijawgi mama Gita gi mayumda lai. Gita masu Phaijawgi mama lakpa aduda nungaiba pau purak poiningduna harau koksinduna phamhali. Phaijawgi mama wa pak hauthokpa ngamdana ngaihak tuminle. Gita na oina. Ine, aikhoi Phaijawbu kusumga unare haibro. Unara mali. Gita yam khangningna. Mabu yare haibro karam kanda luhongse haibano. Phaijawgi mama wa haifam khangde. Gita gi asa aduda Gita makhatana. Ine bema nupi machado phakraba. Ine ne hek pambado thokadoribani. Gita. Ibema nupi dubu yamna thiba malida. Gita kusumgi masak adu mangda sangsang urei. Gita masu chopa yade haibagi maungda. Ine yamna thiba dinateda. Yum panbada sakna yabrane. Nupi moibagi matik chaba magun leibadu natro. Hoini. Aduna akhoi na khoi hainaba yanboi wanidana. Angangsing adunadi madu yadrini nangbo. Adubu inena khara themba yadabro. Hairibanine. Mana lawo sungam ngamaroi hairi. Adu nupi machadubu kayamuk yamna thirageba. Gita kusumbu hek phajai haibadu papu gadabo oibana lat tawduna. Ine sengna hairabada kharabudi adum Gita madugi nupidu toklasida. Wasu yamna trigansida aigi ichanu pase. Aina haibada yaduna talakpani. Mana ngamlaroi hairakliba asinadi aisu khalibani. Gita madi kusumgi mama machagi asa aduga haidorakliba asiga tayonaba asida mahak matha sai. Gita ayuk nganna Bino gi mayumda lai. Bino Gita lakpa ubada luhongbagi pau puraklibani haina harauna chensilli. Aduga Bino na. Gita nangbu laklabro karam kanda honglasi hairaklabage. Gita yamna khumningdana. Imabo luhongbagi wariga panbu palaktreda. Hai, kari tawrabagini nangbo. Somda aikhoi kusumna nupado phanggadawre haidana harauduna lairisiga. Imabo aisu kari haigadabano khangde. Madugi nupa ado toklasida. Mana taba ama yenglasi. Haima. Nangbu nupa adugi mamana haibani haina haibadaine. Hoi hairibani. Aduda aikhoi kusumgi saksida. Bino Gita gi wahai aduda adum bhaptai. Machagi masak palakpa aduda Bino nupa phanglaroi haina nungsa thirai. Bino kapning kamang tawduna. Gita, nangbu aikhoi kusumsibu nupa phanglaroi drami. Hera imabo adugi budi kaisu khalunu. Maringi sangbai nama hangi haibro. Magi so isor namadi soidana tamlamgani. Madu ngairasi. Gita masu kusumgi ingja tapchaba magul aduda nungsirubani. Adubu kanana khangani migi magundi. Miyoiba haiba asina hek uribadi. Mapal thongi saktamasini. Nungda cheliba icheldi naknaba mi khaktana khangbagi mawani. Nupi haiba asitabu kahena mathirabadi. Phana phadunasu sitpa kharadi adum mawali. Madumakni kusumda thokliba. Kusum Gita laklamba aduda luhongbagi wa oiramlani haina khanduna. Masu mamagi manakta harauna. Ima, indom Gita na kai hairamino. Luhongbai wadi aidi athubada adum pamlabani. Bino machana haraujaba aduda magi thiriba sak aduga urubada babukling nungsirai aduga perum tawduna. Imagi bema.
Imagi laibak se othokna thiki. Thiba nangbu aigi icha oina phanglamliba sibu karigino. Kusumadi taunaribadu khangba nate mamana khaliba adugi ona dainabada mamana kapliba adu mabu luhongkhrani haiduna kaplibani haina khanduna. Ima kaigi kaptoinu hojikti haraugadabani. Matam kuina nupa phangdana laiba sida. Hojik thengnasu thengna phanggadori sibu kapkanu se ima. Kusumna amukaso. Ado ima ai sana khara yamnadi bugeko. Sana khara yamnadi sabiyoba ima. Bino machagi asa adu ayaw kibatare khanduna. Imagi bema luhongbase toklasida. Madugi nupa nataba amada oina honglasi. Kusum madi phaizabu yamna pamkhrabani. Madugi mathakta luhongani haiduna yamna harauzarubani. Mamana hairakpa aduga kusum ha haiduna ngaya gyan mangtuna laimaida famthaki. Kusum thamoy adu maigi chingpo khaibagum tauki. Kusum kaptuna. Ima luhongba tokadoribasibu karigino ima. Ibema nangi nasak aduda nupa adu ipai thibai haugre haini he. Kusum mapi adu taithokna. Aina khaleba mana makhong hamning ya haira ibado matang chadena. Adu ima aibu nupa phangaroidraba. Aigi saksina nathina pokpiramni sibu karigino ba ima. Kusum angang macha saduna thiriba masak aduga chahi matang aduga ichan chanadana kablai. Bino machabu themjinbi. Imagi bema tose. Naraiba kini khando. Mathang mapukta ichan henba oina poklisanu. Bino maso ningba yamna kairi. Thogdok asidagi kusum so mayum amu khana palaroi haina khankre. Kusum migi mamangdaso yamna ikairami. Asum tawduna matam khara hawkre luhongbaso dum tokre. Kusum mapaso pakna thoktana leirame. Matang asida kusum gisu ishorna sembiramba adu thoragle. Binai khanghodana kusum gi yumda lai. Kusum phi saduna lai. Bina thuna changsili aduga. Kusum phi sari bro. Imodi maram mokhrab sakhakta thijabagi wadani. Kusum maso masak thijai haiba yaduna noi aduga. Adu idumcha lakthokna lakbabu kari leirage. Phi sanabaro. Bina yam harauna. Hai phi ganate nangi luhongbagi wa haigena laklibani namaga. Kusum masak thijarabasu mini. Aduna mamang thakta tawkriba adugi matau tawni khanduna yamna tanjai. Kusumna tanna. Kaidenu dainomcha. Ai yumka amata palaroi. Aigi sak asidabu. Hai adu yaba nateni he. Sakna yadeko. Nupaduna nangi imung nang loina khanglabani masana su yarabani. Kusum mamaidu makalam thore handakti soidre haina. Bina kusumgi mamaga wari sanaduna handakti kusumgi luhongbadu yanaduna thoragle. Kusum harauna ikai ki thadokduna. Indomcha sengra brahmi. Aseng baraba. Awoi baraba. Kaida ui haige aibo. Kusum yamna phajaba nupi amagi saklon lawrei. Nupa mayumna su yaduna kusum luhongle. Luhongba adu keraba phawbuda kusumgi athiba adu hande. Ullaikai aduna kusumgi luhongbadu kumhai oina lawnaki. Kusum du mauni haiduna hangam mapalgi phanek fi induna imungda famduna lai. Kusum angakpagi mataw ama oikre. Aduk thiba aduda hangam mapalna amuk tangjaba aduda. Chandra maso anauba haibadu oirabanina magi nupigi manakta changlai. Chandra thonghe hangtokbaga kusumna phamungda famduna lairamba aduda Chandra khangpre khangi. Chandra na khangba aduda kusumna nokshili. Maduda Chandra kina pirum tawduna. Iye nolakano. Kusum hawatuna Chandra bu chingkhali aduga phamungda phamhali. Kusumna tapna. Aibu yam thirabani. Yam thibabudi nateda. Kibai wani. Ado sum laiminaraga phajarakanida. Asum tawna makhoi ani sum laiminarakpa asina Chandra masu kusumgi masak ado hainaragle. Adugi mathakta mi haiba asidi magunna helaklabanina masaksu ado maphajathore. Kusumna yum asida hek lakpadagi lairimbi changlaklabagumna tawriba khuding mai paktuna sel yamna tanduna yamna nungai khalagle. Kusumbu mayamaduna sum thaganare. Chandra thabak halakminaba mamanaba singna. Chandra nangi nupidudi masak thi haiba khaktani sanada sanani he. Amana amu hairei. Aidi luhongmu numida duda kirurabani. Ado haujikti beba rolam chadu amuk toiba mayam asina yamna bhajare. Aidi
Nupi masak thibana farina khaleda. Chandra masu kaisu saurudi adum noe. Kusum Chandra halaklani haiduna ising asaba lumduna chak loiduna. Yumgi nupi ama oina. Mapuroibagi tawbayaba makai tawduna Chandra bungaiduna lay. Chandra kusumna magi damak tawriba aduda mathamoida penjay. Chandra makhong hamna. Eigee nupi asidi sanada sanani he. Masaktabu kizabagi wani. Kusumna noktuna. Mina yamna ngangnarabani. Chandra thauna layna. Ngangna jasanu. Mayam sigi mathakta masak thiba nupa Eigee nupi di masak thibini. Asinabu chawthoklibani aidi. Tasengna Chandra kusumgi damakta chawthokchaba pokjay. Kusum Chandra macha nupa nupi poktuna nungayay fana pankirame. Kusumgi athiba masak magulna nongmagi mangkirame.